Addan iti ti polisya, ti may sa lalaki residente di barangay Patukan na Bangged, kalbasan na natiliw iti naiswata drug bypass operation iti barangay Lintan, pasado alas 10 si Rabi. Na kumiskal ken kuana ti duwa sa siya ti mga tapasyabu, ngagatan ti nasrok 2,000 a pisos. Narekobre pa ito iti non-drug evidence, karaman din naglukanan na motorsiklo. Kuna ti polisya, na monitor ti suspect iti legal nga aktibidad na iso na iswat ti operasyon. Kadwa tayo ti PDEU Abra ken ti security forces tayo nga maneuver companies. Kandak tayo ta napatunayan tayo nga so naket agi lako nga talaga. So rejay pinadas tayo ti gumatang kanya na. Ket nakipagkita mo so na. So napiti mismo nga nang oray kanyami di ti panglakwad na kumakanyami. Piniyawat nan ijayan nga naalami so na ta di pinangilakon na kanyami. Sir, yung operation na sir? Di bangged tayo dumaron peso na ti Dolores. At di babaen di street level individual ni suspect, gapoy di parasyon ti illegal na droga. Nagkikid da ito nga nagpa-interview. Sumangos na ti reklamo pa naglabsing ti RA 9165 when a comprehensive dangerous drug act of 2002. Iti record ti Provincial Drug Enforcement Unit ti Abra PPO itaatawen. As of August 4, 2026, inem tinatiliwan nga high-value individual, idinto 22 tinatiliwan street-level individual. Iti mo nga interview kani Congressman J.B. Barnos, inpasingked na rabeng na unay, ngay kanatensyon ti isyo ti legal na druga iti probinsya. Kini daw na ti kooperasyon, ti tunggal maysa. We have to do our share. Do our share. We got hold of a report from the PDEA. The comparison dito the drug personalities for the past 5 years. Talagang admittedly, nagano talaga ti cases dito yung probinsya ti Abra. Considered alarming din situation. Very alarming. So masapol nga ikan tayo ti attention. There are even several barangay captains nga identified design. And if you sangguniang bayan members, talaga government employees, so malidayanak but they resort to dito nga bisyo. Masapol nga ikantayo ti attention dito nga problema. Dawatag tinananay nga kooperasyon nyo kung umili tapno ikantayo ti attention na to, you report any incident nga may naig iti drugs. Kini daw ti hepe ni polisya ti kooperasyon ng iti opisyal tadon mapapigsabay ti kampanya kontra iti legal na druga. Inpasing kadamay ti suportada iti daytoy. May panggap iti drugs, adon iti drug cleared, manulangan nga barangay ti affected. Iso ti may isang kasala tamtamingen ti tunggal Kapitan Tata nga kaya damat nga mga drug free da. Adala tamat ta pinagamu tayo hanlaeng nga gapgapo iti bangged no di ket di damat aggapo ti sabali nga ili. So nga doble trabaho ti tunggal barangay tapno madalosan ti barangay na so dayjay lungalong mi pay nga tunggal barangay may kan iti CCTV ti exit ken entrance point na. Drugs apo kaan nga nasaya at tamang perdi rito iti panunot mang perdi rito iti masakbayan tag iti anak tayo. So pangpangasayo ta isardeng yu day tanta si kami dito polisya ket hami kay handa kay makasardengan ang ingana kay nga maibos dito iliti bangged ken probinsya ti Abra. Archie Lorenzo, Balitang Solidorta.